Heb yr iaith Gymraeg, fyddwn ni bendant ddim yn gwneud be dwi'n gwneud heddi. Mae'r iaith Gymraeg wedi rhoi'r cyfle i fi i berfformio trwy'r Eisteddfod Genedlaethol a Eisteddfod Urdd, roi'r hyder i mi i fynd ati i dilyn breuddwyd. Nawr i fi'n canu'r anthem i'r tîm pêl-droed Cymru, a mae lot o bois hefyd ddim yn siarad Cymraeg, so ges i'r cyfle i mynd mewn i weld y bois cyn i nhw are, a jyst mynd dros fath y geiriau Cymraeg, a siwt mae'r anthem yn enwedig bod mor bwysig i pawb yng Nghymru. Dwi'n lwcus iawn o allu ennill bywoliaeth drwy siarad Cymraeg a bod fi'n gallu cyflwyno'r S4C yn Gymraeg. Wedi bod yn ffodus dros y blynydde i deithio'r byd gyda phencampwriaethau ralli'r byd a yn cystadlu yn rai o rasys anoddau'r byd. A mae pobl wastad eisiau gwybod pwy ydw i, o le wy'n dod a pha iaith dwi'n siarad. A dwi wastad yn falch i ddweud fy mod i'n Gymraes. Dwi'n siarad y Gymraeg yn rhugl a dwi hefyd yn siarad Saesneg yn rhugl. A bod fi'n cyflwyno'r rhaglenni'r Gymraeg a Saesneg nawr, sa'n credu fydden ni wedi mentro mewn i'r busnes yma, sef e ddim am yr iaith, felly mae wedi bod o fydd i fi. Mae siarad Cymraeg wedi dod lot fawr o fanteision i mi yn bersonol. Nid jyst yng ngyrfa rygbi fi, ond wrth gwrs gyda gyrfa newydd fi, gyda'r cwmni newydd wedi dechrau bant. Mae'n fantes mawr bod ni'n gallu delio'r ddwy iaith a thrin y ddwy iaith a deall beth mae'r gwsmeriad y moyn. Heb yr iaith Gymraeg, bydd busnes fi ddim yn bodoli, felly mae wedi bod o ffydd mawr ac yn fantais mawr i fi yn fy ngyrfa yn bendant. Mae ymchwil ni yn dangos bod nhw yn dod nôl ato ni, achos bod ni'n gallu trafod y busnes nhw trwyddo y gyfrwng Gymraeg. Mae'n golygu lot i fi allu ddefnyddio Cymraeg yn yngyrfa i. Ges i ngodi mewn cartre Cymraeg, nes i ysgol gynradd Cymraeg, ysgol uwchradd Cymraeg, nes i wneud yn raddi yn y Gymraeg. Felly dwi'n teimlo'n ffodus iawn nawr i allu gweithio a siarad yr iaith bob dydd yn gwaith. Mae lot o bobl yn gadael ysgol wedi cael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg, a wedyn, achos fel fi er enghraifft ddim yn siarad Cymraeg gartre efo mam a dad, maen nhw'n dechrau colli'r iaith. Felly mae siarad Cymraeg trwy eich swydd yn gallu helpu chi. Dwi'n credu bod medru siarad Cymraeg yn rhoi dealltwriaeth dyfnach i chi o Gymru a dealltwriaeth dyfnach o beth yw bod yn Gymro a bod yn Gymraes. Mae lot fawr o'n waith trwy gyfrwng y Cymraeg, so ni'n delio gyda'r ysgolion cynradd a uwchradd pob dydd. So mae rhaid i fi siarad Cymraeg, ond nid jyst yn siarad Cymraeg, ond siarad Cymraeg yn eitha dda i fi cael sgwrs gyda'r athrawon. Dwi'n ffodus iawn o gael gweithio efo pobl sy'n siarad Cymraeg drwy dydd, bob dydd ar gwasanaeth cyw ar S4C. Dwi wrth y modd yn gallu siarad Cymraeg. Siarad Cymraeg yn peth hollol bwysig i fi'n bersonol, a wrth gwrs gyda'r gallu i weithio yn y ddwy gyfrwng, mae hwnna'n agor lot o gyfleoedd i fi'n bersonol. Dwy iaith, dwywaith y sgiliau, dwywaith y dewis, mae mor syml â ni. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i allu gweithio yn y Gymraeg ac yn y Saesneg, a mae hefyd yn rhan annatod o'n nghymeriad i fy mod i'n ddwyieithog. Mae mor bwysig i fi bod fi'n siarad Cymraeg, achos mae'n rhoi fath o identity fi, fi'n teimlo. Fi'n gallu, fi'n sefyll mas, fi'n wahanol. A mae 'da fi jyst bach o fath o, fi'n gwybod lle fi'n dod o. A mae'n lyflu cael gwybod lle bynnag ych chi'n mynd yn y byd, mae dych chi'r iaith Gymraeg i ddangos pwy chi. Mae'r iaith Gymraeg wedi galluogi fi teithio'r byd a perfformio ar amryw o lwyfannau mwyaf byd, felly heb yr iaith Gymraeg, byddwn ni bendant yn berson llotach. Fi wastad yn trial defnyddio gwasanaethau Cymraeg pan bod modd gwneud. Fi'n googlo yn y Gymraeg, a mae nifer o gwmnïau gwasanaethau nawr wrth gwrs sy'n cynnig gwefan Gymraeg a gwefan Saesneg. Ti'n dal yn Facebook i yn Gymraeg, ac yn anwas os yna'n unrhyw ddewis gan taw Cymraeg yw fy mam iaith i. Byddwn ni'n dewis hwnna fel dewis cyntaf. Dwi'n siarad i'r banc dros y ffôn, talu biliau enghraifft. Nwy Prydain neu Swale, cos oes opsiwn yna i siarad Cymraeg, dwi'n siarad Cymraeg gyda nhw. Dwi'n defnyddio y pecyn ar y cyfrifiadur fel bod popeth yn y Gymraeg. Wy'n gwylio S4C, wy'n gwrando ar Radio Cymru. Dwi hefyd yn defnyddio gwasanaethau cyfieithu. O ran gwasanaethau eraill, os dwi'n siarad i'r banc dros y ffôn. Os oes a ddewis Cymraeg, neu wastad dewis yr iaith Gymraeg. Ac os na osa,
Wel, na i gicio ffys.